Merhaba arkadaşlar, tamamen oyun hamurundan yaptığım dev Mater sürpriz yumurtamla karşınızdayım. Ve bu da oyuncağı. Mater, arabalar animasyon filmlerindeki en sempatik karakterlerden biri. O bir kurtarma aracı, bit çekici. Filmdeki pek çok arabanın aksine biraz eski, paslı bir görünüme sahip. Mater'ın gözleri hareket ediyor. Oyuncağın özelliklerinden biri bu. Dişleri pek dikkat çekici. O eski tarz bir araç olabilir ama arabalardan çok iyi anlıyor. Bu oyuncağın gözlerinin oynaması bana çok eğlenceli geldi. Zaten Mater da eğlenceli bir karakter. Şimdi sıra yumurtamızı soymaya geldi. Tekerleklerle başladım. Mater bu arada arabalar filmlerinin baş kahramanı Şimşek McQueen'in en yakın dostu. Şimdi farlarını alalım. Mater hızıyla değil de geri vites kullanmadaki ustalığıyla övünür. Ağzını aldım. Diş yapısı onun hikayelerini dinlemeyi daha da eğlenceli bir hale getiriyor. Farklı konuşuyor. Çoğunuz da biliyordur, Mater abartılı hikayeleriyle ünlü. Ay'a gidişini anlattığı bir hikayesi bile var. Şu an kahverengi gövdesini soymaya devam ediyorum. Şu büyük parçayı da alalım. Sıra gözlerde. Arabalar karakterlerinin gözleri önemli. Bu gözler onları çok canlı kılıyor. Son parçamızı alıyorum. Artık yumurtanın içindekilere göz atabiliriz. Yumurtam tamamen soyuldu. Arabalar filminden bir karakterle başlayacağım. Karşınızda Smokey. O yaşlı ve bilge bir tamirci. Eski model bir kamyonet. Onun kasasına oyun hamuru yüklüyorum. Eminim taşıyabilir. Şimşek'e de çok yerinde tavsiyelerde bulunuyor.
Seriden bir başka arabayla devam edeceğim. DJ. Az önceki eski modellerden sonra bu çok farklı görünüyor. Üzerinde özel bir tasarımı var. Ve acayip bir ses sistemi. Gelelim bu oyuncağın asıl özelliğine. DJ'yi sıcak su dolu bir kaba batırıyorum ve bakın neler oluyor. İnanılmaz. DJ artık açık mavi. Sıcak su sayesinde bu oyuncak renk değiştirebiliyor. Devam ediyorum. Bazı kısımlar değişmedi ama sonuçta DJ iki renkli oldu. Ona bu renk de yakıştı. Arabalara ara verip bir cici bici kutusu açacağım. İşte ilk cici bici. Bir şekerleme. Parlak gövdesi dikkat çekici. İkinci cici bici ise Çilek. Birinci sezon karakteri ama nadiren de olsa yeni paketlerde böyle karşımıza çıkabiliyor. Harika. İşte çok cici cici bicilerimiz. Tekrar arabalara dönüyorum. Yine Mater. Yumurtamızın karakteri olduğu için onun bir oyuncağını daha göstermek istedim. Bu oyuncak da aynı şekilde çekici Mater'ın filmdeki tüm ayrıntılarını içeriyor. Oyuncakları karşılaştıralım. Renklerde farklılıklar var ama Mater'ın ifadesi, neşesi hiç değişmiyor. Sırada bir emoji paketi var. İki emoji de çok güler yüzlü ama biri sevgiyle, diğeri şeytanca gülüyor. Yüzlerini görmesek de onları renklerinden ayırt edebiliriz. Bakalım sırada hangi araba var? Koyu kırmızı renkte şimşeğin numarasını tutan bir araba bu. Bu kez kim olduğunu
Merak ediyorum, arabalar filmlerinin hayranları bilebilecek mi? Filmleri ne kadar dikkatli izlediğinizi de böylece test edebilirsiniz. İşte son sürprizim, bir çöp çetesi paketi. İlk çöpsümüz patates kızartması. Genelde çok sevilir ama sanırım bunu kimse yiyemez. İkinci çöpsümüzde bir kutu içecek olsa gerek. O da zavallı bir durumda. İçilmesi mümkün görünmüyor. Bu ikili adına üzgünüm. Evet arkadaşlar, Mater sürpriz yumurtamdan birbirinden eğlenceli oyuncaklar çıktı. Umarım hoşunuza gitmiştir.